Aizawl District Court a ruk thu boy ngai tua tu Special Court Prevention of Corruption Act chuan Health Department Director Lui Dr. N pa lai chu sarkar sum a ruk wangin kum khat chung jela tang tur le cheng noi somni pali choi turin a hrema poisa choi tur apek no chuan kum som pani dang tan bel turin atibok Dr. N pa laya a ruk thu boy hian PC Act khoitu Special Judge Dr. HTC Larin chana chuan August ni som pakhat sang ni som ni pathum khan judgment ati chuaka thiam lo alo chantir to ani annu ni thumna August ni som pali sang ni som ni pathum hian renatur ati chuak le a kum khat chung tang tur le cheng noi som ni pali choi turin a hremta ani Kotin Dr. Palaya August ni som pakata thiam lo a chantir nuwa hian kumin sang ni som ni pathum mei tha a thiam lo alo chantir to awanga hremna ama chon meka bela alo chua to na chu ati top nga la jela da lut ngal turin ati ani ma se anuwa Dr. Palaya hi riselna athat lo awangin civil hospital Aizawl admit ani a hei wang hian August ni som palia ama hremna kotin apuan lai po hian kota ain lan theilo nge nge August ni som palia Dr. N Palaya hremna puan ma hian kot chuan sentence hearing ania chuta chuan pu Palaya ukil te chuan hremna ane thei ang ber peturin an nge na sarkar lam ukil te ero chuan areilo bera kumnga tal tan tir turin an ngen thung le lam ukil tengen na angai thak nuwa Special Judge chuan Dr. Palaya hremna tura thutluk na siamin kum khat chung tang tur le cheng noi som ni pali choi turin a hrema poisa choi tur apek lo chuan kum som pani dang tan bel turin ati bokta ani Dr. N Palaya hi dan pali tlo chanin thu boi siam sak ania chung dan pali nuaya kotin a hrem dan tak chu hetiang hi ani IPC section zali pakuan nuaya kum khat tang tur le cheng noi ruk choi turati ania poisa a choi lo chuan kum thum dang atan belang IPC section zali somni noya kum khatang tur le cheng noi ruk choi turati ani a poisa choi tur apek lo chuan kum thum dang atan belang IPC section zali somsari pasari a noya kum khat chung tang tur le cheng noi ruk choi turati ani a poisa a choi lo chuan kum thum dang atan belang PC Act section som pathum nuaya kum khatang tur le cheng noi ruk choi turati ani a poisa choi tur apek lo chuan kum thum dang atan bel le bokang a om zia chu dan pali tlo chan hian kum khat zel tang tur le cheng noi ruk zel choi turati ani a poisa a choi lo chuan kum thum dang tan bel zel turati ani ma se special court chuan Dr. Palaya hi kum upalam ani awangte ei ruk na a in nam noi thei to lo tur ani awangte in jela atan hun chung tur chu akal koptira kum khata tlak turin ati ani poisa a choi tur ero chu a ran thewa kal turin ati a thubuai pakhata poisa a choi tur cheng noi ruk theu chu bel khomin cheng noi somni palai choi turin a hrem ani poisa choi tur apek lo awanga tan bel tura ati po asang thewin akal dona poisa choi tur apek lo vek chuan thu buai chili a poisa choi lo wanga atan bel tur bel khomin kumsom pani tan bel turin ati bok Health Department Director Luile National Rural Health Mission ti thin tuna National Health Mission tia thak ta ka Mission Director Lui Dr. N Palaya laka hian President President thin pu vanal ruatale General Secretary thin pu RL lian tluang te chuan January ni som pathum kumsang ni som khan Anti Corruption Bureau a petition an the luta ACB chuan an chui juita ani President Dr. Palaya an pu na chu heng te hi ani a kum sang ni pasari khan pularin liana Republic veng mingin damdoi in Primary Health Center som pakwa thom thatna tur work order pek chua ani a damdoi in pakhatan cheng singa zel hisapa pek ani
dam doi in som pakwa thom that na tur cheng noi kwa si nga chu bilem mangin lak chua ani a man na tura manglovin doctor palaya ne na hlan ani dam doi in som pakwa jinga som panga chu thom that ani lo hrim hrim ti mu chua ani a work order an pek ni soi pula rin lian hian a mingin work order pek ani ti a hre lo hrim hrim bok kum sang ni pasari okas thale october thla khan primary health center somthum paruk rong loi thana tur pek ani a primary health center pakhatan cheng singa zel hisapin bilem siamani PHC somthum paruk zinga somni pali chu ataka chuan rong loi that ani mi alo ti mu chua ani kum sang ni pariat a khan contractor po ni lo pu hun lian nga ka bak tong mingin health sub center som thom thana tur na pek chu ania chuta sum pek chu chu nuai som thum panga le singli ani sub center thom that na thona bil chu pu hun lian nga ka mingin che ka pek chu ania ma se Mizoram Rural Bank Dinthar branch a Dr. Palaya bank account kaltlang lak chu ani dai thung sub center thom that jinga Meriat kei trum le dampui sub center te chu na tho le sum sen ein mil lo le ti mu chua ani bok sub center thum that na hian atlem bera cheng noi som pakhat singriat sanga zanga som thum pathum chu Dr. Palaya hian a eya ngai ani kum sang ni pakua october thla khan thil zir ho na workshop ataka hoi hot si lovin trumli workshop hoi hot anga zia ani a chung workshop hoi hot na tur sum cheng noi li sing khat sang ko zathum som ruk chu ei ruwa pu ani chu cheng noi li chuang chu Dr. Palayan akol nge ya ACB in an chui zui awangin NHM account na ada led le a chu ACB in an man nge ani Dr. Palaya pu na sang hian ACB in an chui na chu kota finfia ani a IPC section zali pakua zali somni zali somsari pasari e le PC Act section som pathum tlo chanin thiam lo chantir ani a ACB in poisa anman cheng noi li sing khat sang ko zathum samruk po sarkar sumboma chun lu turin chu sak ngal ani bok heti lai hian lunglei civil hospital a man tur sarkar dan le kalphung pa ngai ang nilawa computer pani cheng noi khat singa sangli zaruk som ko palia leichung chang ero chu Dr. Palaya hian ama mi mal hlok na turin amang lowa ngai ani awang le ama hlok na tura thil tia ngai ani lo awangin ko chuan thiam achan tir thung tun tum hi Dr. N Palaya special court in eruk thubuaya thiam lo achan tir tum ni na ani a kum sang ni pasari a cheng noi som ni pakwa le singli sangriat eruk thubuaya special court chuan kumin mei thla khan thiam lo alo chan tir to a mei ni som panga khan remna alo puang to ani chuta chuan kumli chung tang tur le cheng noi som ni pali choi turin alo rem to a poisa a choi lo chuan kum som pani tan bel turin ati ani Dr. N Palai Rual hian Health Services Executive Engineer Pulal sang lian a chak chuak po thiam lo chantir ani a ko chuan a rem bok ani